Dukandar. Eta ahibi dei, kunba seat cover silabo koile dei, gari la dei. Ete bitor te stock kuri kena ase. Ami location bi moi dekhai dibo. To location tu etu gari la seat sila laga na. Location tu sai lobi. Etu Kher Mall la police point ase. Kher Mall la police point aru iphale etu City Tower ja laga na. To thik etu bich te ase. City Tower napunchi kena ene etu Kher Mall para olop aha time te right side te ase de. City Tower phale ja time te right side te. Dukan tu etu wala ase. Ete Ceiling and Walls. Etu dukan laga naam tu ete tu di kena nai na ki? Hoile bi dukan tu bitor te ase. To enika ase, kunba seat cover, gari la seat cover khan na silabo koile, takhan tu, takhan nijor para he silai kena, takhan nijor para ete para silai kena he Dimapur te dukan bishi te takhan supply di thake, etu karne gari la seat silabo koile etu la dukan te ahibi. Ete para bishi reasonable price para dibo. Etia etu ami khan etu seat cover enika ase, seat cover etu dali ase. Etu pin khan ase na, pin khan etu khan pura di kena bhal para silai ase. Etu i20 Elite laga. Etu seat tu sabi na. Aru ene piche te para dekhai dibo, kinika fitting kurise. To ami khan etu seat cover aru making charge, included making charge kuri kena 4800 para etu dali ase. Ene apun khan bi kinika ase price tu bhal ase na nai, apun khan bi ene apun khan laga ekta opinion koi sabi. Apun khan gari la seat sila time te enika laga seat tu apun khan ke kiman charge loi, nohoile bi etu seat cover laga material tu enika laga tu apun khan lote kiman charge loi na, etu bi ene ekbar koi di sabi. Material tu bishi bhal ase. To ami khan tu etu tu 48 di kena etu making charge, fitting charge aru etu seat cover laga milai kena di ase 48. Seat cover tu enika ase. Aru dukan tu moi koa nishina etu MM Store laga thik left side te ase de, utu wala ase. MM Store la thik left side te.